ngechera lakini kiari ngegento getekere very strict na se vale okorera mang'ana homosexuality yange very tight okonyoranga keroko soimi ase omonto agochakera gokora kina agotagete bochaka gochaka obosani tete boyokocha ochakororu nkanda chibese chiarwegwa chichikoni samasigario tenete chikoni kwanyora endagera ya kirororo so kera akorenterwa eri enyinge kwanyora ochagire gokorangeri ng'a nchugo chantete torosi bosani ochaka koa endagera but inche konatebiwe ekero ndi rimande kere rimande ero mang'ana ndagera gocha koba onyingete iyo nkotini okandori oirane gocha for 2 weeks. Rumande gati gatorena magasi nini. Rumande abantu nkoe kubare ndagera gose okora. Eri yetera embeso bokima bokurugoro babise akabokima karabe ko karengene nkondi akabe kwesani ndi abekero korogoro bana goko borusio beka okoboko oko esani yeti ara kabe ko tie echebechebe yani tatebe chingeni chirabe chingeni chirabe ko sanetebe ya machi sukuma jikona chanjibe kama chenu suibiba ona tingine chiete temene likwara usori kwara usibichingeni chiatigara